ngalih hari. Nyadi sehari tu kitai betemu baru ba Berita Tubai Langkung. Nyadi baka ke lemai tu kitai bisi ngangau siko ari uhh pencherita ke deka enggau ku macha leman berita bula tauka amat. Ditu kitai ngangau ke Mister Jeli Genta. Nama berita kaban? Nini ke duduk? Ditau bangkau. Au. Pasang tau ke rukun kitai. Ni ayat tau? Ayat sanggit kepit. Oh. Okey. Ni tiak nau tu. Nya anak lelingut. Nah. Nama tu pelat nak. Alam. Alau. Nini dai. Alam sini nga. Bisa nini dai. Ada tahu kata nau ba rawan no ba pawat. Ya, ku rawan nama nya. Rawan no ba pawat. Seh laman mereka pan. Au. Ketik buat. Tibi, ba tibi tak lah. Tibi tibi layap layap layap. Pasal ba leman berita lemai. Aku kena wai kena kalak mana tibi ku deh. Nak kalak meda tibi deh. Nak. Melai nak ke? Nak. Oh. Tibi satu, kurang tibi dua, tibi tiga, aku sitek ja, aku ada mayuh tibi kau. Ada mayuh amat, sitek ja. Engka mi setengah tibi. Nya neh. Uh. Nama ke belakang tu nyu baka stacau tu. Nah, si ayah ni acara mau duduk lagi tempat ni. Mantin ya, pernah deh. Apa nanti wai? Oh. Hmm. Sei mai saya tahu. Sei. Hmm. Anan tu ngasai mahangap kena teh ngelai. Ya, oh. Ya kini ngelai deh. Bai udu makai asik keriang tu. Enda ukai asik keriang laban iti ke ati ari Kementerian Kesihatan kitai wai laban sia tu suba kelalu mayuh makai gula batu. Ya. Nya ngelai mih rareh. Au labu ah. Ukai rareh labu ah. Labu ah. Diatu kedai wai nyunang enggau kitai makai leka asai ah. Nama empa deh. Makai sekau. Nya neh apai. Nya agi belanja ai bahau. Tusah. Ngai ku nupi tu. Ukai pia ku tu nama surat tu eh. Macha berita, berita. Oh. Nemu macha. Nemu mau ku. Nemu. Agi ku. Madah cincin. Uh. Dia nemu tau eh. Dini nemu lagi. Uh, mau tau. Mau tau. Bingkai tu aja 2000 lebih atau. Bingkai berapa batu? Batu tu 10 ah. 10 ah. Aku kena beli Cina sampai bangkai. 10 nama. 10 ribu ah. Aku 10 ringgit. Enggak. Memang lah aku ni korek. Hmm, dia tak tahu, tak tahu. Nah, nah, nah. Pirek amat tau. Hmm. Ya, ya. Madah udah. Ya. Ada dekat wei. Eh, kerja sebagai. Eh. Nak aku beli kan ulih aku. Au, au. Hmm. Ambil tak nama kayak tak tak apa. Au jadi berita tu bayar. Ingin kamera pada aku malik kian. Selit buat ketiak lah. Au. Hmm, dah. Berita pertama, bala ibo udu sebana laban tai uduk ngetai mayau balat kejapi ai bilik sepiak. Wai nama kena munuh muai tai nya. Ah tai uduk enggau tai nama tadi mayau. Au. Utai tau tadi ulih dadu ketua nama tu kitai sama bela minta ari opis kementerian kebersihan kitai. Au. Ya nya kitai tadi ditulung ari bisi penyapu. Au. Hmm. Tu ulih di di sapu kitai ni bunga kulit buak baru ai. Patai kedai. Aku nak dai kedai. Au. Hmm. Tai udah utai mayau tu kena kitai mencegah ya tadi. Wai malah sudah kameraman mu batu ah. Ba ya aku dai. Macam batu dia. Bala sida ta uh, tai udung utai mayau tadi kena kitai nyapu utai nya tadi ku wai. Tak mop kitai. Mop. Hmm, udah mop ijo eh, imbung ai. Imbung ai, okey. Hmm. Nya kami tu tadi seraya ke ngelaku ke nama kena ada ukai umau. Kena sida ke ngelaku ke masuk garik nya ah. Oh, sepelan sepelan. Nya. Ah. Imbuh tengok nya, tanya nadai agi ya. Oh, kenya pia. Bau rengut. Rengut. Oh, huak oh. mana banyak. Oh, nah. Nemu baka kita menziau tu biha. Kata lah tagian duduk maya biha. Amat. Oh. Nya malah kita tadi sama belak mencegah tanya. Ya, baka tadi kita bisa nyupai jelu, nyupai mayau, nyupai uduk. Tan chayang wai. Ya, nah. Hai nyo gegap. Dini tu dah nak biha kemai sembahyang dua. Tu baka tu lah lah. Tu lupa jamban apa ya. Hmm, betul amat. Ban nama uduk dah. Ba ya udah wak ba jelau. Amat. Tu tuan unak tua jelau ka. Ya. Amat ni kedai. Uh. Berita berita tiba-tiba. Aku ninga neh. Lama dah duit EPF ka pansut wai. Hui, amai aku kau. Amai kau dai. Amai. Oh. Ngai jadi nak ngambi nya wai. Ngai nama kena deh ila deh enti deh nyu gahing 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 nama kena nupi deh. Eh. Enti kita nadai bini anak nya am kena nupi kita wai. Ngai aku. Ngai. Ngai pia buak ti insit kau. Oh, aduh manih. Udah udah. Udah. Dini deh ngaga buak tu. Tau wai. Salun ni. Mana na buak tunceh ge tu. Nak manih tau sibuk di jual tau. Di jual. Ubat tu meli ngai ku nama manih. Kalau jual sebuah. Ba berat tau nya, berat Geleteng kami tu geleteng mana kai? Oh, ala geleteng. Geleteng ujung geleteng ujung buah. Oi tau dah. Berat dai au berat ba mana mak. Ni juling mata ngetak ke buah. Ya ya. Nge lepas pisian. Hmm. Ngene tadi nama tadi eh Duit APF. APF. Yes. Aku tadi ku dai ukai nama ngan ngambil duit APF nya ku dai. Nama kecil nama aku dia weh. Um, au bisai pemurunan dia tu. Bisai? Bisai. Bukan pemurun, pemohonan. Api ya, tiru Ya. tiru. Ayah sih kaya ya. Kuningnya. Aku duit APF juga nanti nak ngambil aku eh. Mayuh aku dah pada parai nak tembak duit APF. Oh, ana ngiha tepai dai. Bukan pihak wai. Dia ke gayu, gayu aku deh, ka makai duit PF. Ka putus put ke sambung tampung bau. Ana berburuk sepauan. Bayar. Au, Kasih amat ukai kala pahai. Udah ke parai mati gagai akai dinai. Ma tu saya. Udah nya tarai kini kena, ente dengar pahai jam nya dah. Aku. Saya aku duit PF nya, ngambil dulu. Empat. Empat. Ambil duit PF nya. Kapa dengar? Nempak. Nemu mak aku empak. Dia nak ditokai dia bisa tulis dia tahu. Ah, tulis sila dia tahu duit duit APF semua mesti kat namai. Namai bisa tambah kita asuh sembahyang Siti ko ya. Oh sembahyang Siti. Ah Siti tu kai dah ah, bandar ko ko di putih wai. Au. Tu dah bola je kau tahu mana hamba je kau tahu. Tok kada na unu dia Singapura guna dia nyau kai. Okey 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 tok. Okey boleh terima kali tok. Kai tau. Okey okey. Au udunya Nama aku yang tahu. Ah, nanti kita semua apa nama this you the one to APM now eh, yang long nong ngalang yes kaya. Ngela langges ko ya. Ah, sweet. Beli mama ya lages ko ya di Ah, kau. ya, sweet de sona sone. Nya. Nemu. Langai. Kasih kaya ya. Eh, Nak bayar gaji tu lagi. amat nah. Bukan yang main kami kebijakau tu. Amat. Sadari. Awas awas nama. Ada lemai tarik kami tahu. Kita kami kami berjakau ai nak bahai. Ai. Ah, bala beneh dia nama ya. Lain dah sodio saya tahu nuai. Ya. Tu sana. Udah nyak dah. Ni nak tarik kuda nyu tanya kami nyu ngadu tanya semua. Ah suak ya. Mana ya tanya. Nah, Jadi saya tahu tadi saya tahu kira kira gawak kita di tahu Ya ya. Nama dia pagi tadi ada selup tu nyu bisa. Naik hati kita. Kami ke ngehiang dia ke belakang muat tiba. Ah mengantar. Oh, hai, wai. Tu dah tua nak berkapu berada aku. Bisa ke belakang aku tanya dengan Baju je setengah sepiak. Kak nak aku tahu eh kak aku. Susu bahu membuang. Tahu. Gai dia pegai wai. Wai kami ke IT kami wai. Tahu. Apa pada aku macam berita di toilet. Ai teh ne ne umur ni ruap ni kau sini kepel lama ni wai. Kami datang pada rumah aku set. Ya betul umur tu kematian ndau ke di ruap. Kena nama? Nuci garai. Nuci garai. Tau. Ya. Atau hari upis Kementerian Kesihatan tau. Hmm. Masuk ni umur. Ukai umur kena nuci garai ko ya. Ukai tadi ruap. Nya nama tu dah. Sup? Ai teh. Ai teh. Oh, tak tahu hidup kita eh. Oh, jaluang kena kita wai. Kena bang isan kita eh. Alau. Jadi tahu kepada kita teh kami tahu ubat pengerai ngasuh lancar darah berjalai. Ngasuh angin pansut lama. Betul. Nyak lain ya kita kak meli teh, jadi teh tu tadi nak tahu dicampur kita dengan gula. Garam kena tu nah. Ah, bicing saya spek ko. Ya. Ayo bicing. Jadi kita tahu tadi ngurang ke kolesterol tu ah, was spek wai. Ah, pia. Oh. Ah. Keluar suara jantan. Ah. Ah. Akai jamai. Gila pala. Jamai. Ah. Nanti nya sambung cerita EPF nya. Cerita EPF nya tak ada anyway. Aku nak surat cerita. Ah, tu hari Tanya tu sebenarnya aku. Au. Mesti ngau ke ya ni? Bisa ya. Iya lepas tanya. Amat. Sebenarnya aku aku amat dah ya. BKM ko ya. Au. Nama BKM. Mantun guru cie sudah ke belakang tu. Layan tau eh. Ya. Nyuki ya. Dah buat dah. Ada juga nyuki wai. Nambah buat dah lagi bulu ciak dia. Au, sebenarnya Yakub tak koya terima EPF koya. Ya. Nanti kita ada terima EPF koya. Hmm. Buat kinzet. Ada ke buat koya. Agak buat memang nyuah. Ah, ni saya. Dik ngasuh ngadu ke buat. Au. Laba kita semak dekat gawai tu. Amat ke gawai dah. Penuh salun po. Bulan berapa tu dia tahu? Tu bulan 3. Au. Ni pada. Bulan 3 dia tahu. Laba kita kat pegawai. Bawa mati kat adu. Bulu pelesau mesti ke kena gagak. Ya, belum mata pelesau. Engkau kena wai dia nemu hidung tahu. Semai dia nanya meh. Mari kena nanya. Au. Dia jiak tu wai. Nah, dah dah eh. Dah dia kau tahu nah. Oh. Mana nak baka baka hidung saya laki kat jua. Oh. Wai ni kat jua. Eh. Mana bahai kat jua wai. Nya meh aku ko dempai lama ninga pesannya nemu aku dah teh Mumbai din. Aku kian ngeresah kian. Bukan, bukan kabar kita ya, Kabar Wai. kita ya, aku, aku nanti nemu tusutnya. Kajua, nak jua. Kajua, nak jua. Oh, kan ada bukainya. Cuba seru meh, saya nak kau serukan. Iya, bini ya siapa nama? Bini jua. Bini jua. Oh. Nah, tanya nya neh. Eh. Kira ni mukanya i. Bukai. Tani mukanya itu ipa kita eh. Oh, iya. Kan ni kena main dah saya jua. Nyai. Ya. Ah. Nya, ni ya. Ni nyai. Nyai nyai. Oh. Nyai purale. Nyai purale. Aha. Hari sungai Yende. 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 Betul. Dia banyak udah nyuang orang ya. Naik kita naik naik kangau mau lihat mau yang terbalu. Ada 6 tau. 6 tau. Tau. Henang kat datai lah. Ya, ada 6 akan datang minggu akan datang. Oh. Yang ni dia canda tuan dia, tuan dia pergi canda, canda, canda. Ah, canda, canda. Ah, banyak ya. Canda tu minggu dah. Minggu dah. Ah, canda ke minggu. Yang dia dia canda, apa yang tadi minggu depan. Oh, yang dia canda minggu depan. Ya. Okay, ajar bahasa baru kita. Ya, bahasa Tamil. Bahasa Tamil dah. Ngambil kita lah datang menua Mumbai. Nak sesat. Nak sesat ngam. Ya. Belan nemu kita pengen dia ya ya. Ingat cerita Asyik dah tadi lah, anak nak ngigak ayak teh macam bacan. Nyak perkara bukai. Ah, bala ke tadi? Bala. Nombor telefon ya, 014 895 belakang dekat hati dia nekan. Nya. Nya tu nak. Oh. Ya, ayak kita macam bacannya. Macam bacan. Ya, perkara bukainya. Tau gigak dia, bas Sungai Yendai. Sungai Yendai. Au. Oh. Nama duit EPF deh kena tuakin. Aku kan ngau, aku kena deh EPF ku. Nah, ni bukan EPF nyak tua. Ni, ni kena dah. Ambil tak bacanya ngambil tua. Tua ni tahu sangkai bersih. Tanyanya dia. Medak dia jepek kurang nyawai. Au dia. Au, dia dia ngambil tua. Nak kapal, tabut, tunggang. Kapal. Kapal, kapal Au. nama? Neh, kapal nak tanya. Sebulan luan dah kerjang ya. Nak naik. Aku kan lah kuninganya. Ante tu rata dia kada tu ampit ngah tahu lihat dah. Ampit, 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 ampit. Duduk keluan kian tu. Keluan. Ane kau ada pantai pak kemudai. Ya. Siapa pantai kemudai? Balak bekerja tu ah. Ya, aku nyumat kerja ke mainnya. Dia aku biasa, aku kan dah tukai. Mungkin kia aku tukai ke aja. Ah, dah dah buat aku tu. Dah dah bisa di dah bisa bergunting ni aku tanya. Selit selit mana ya? Au, sigat gini wah. Sigat wah. Ali pe ke berita wah. Ah, berita tu al kita tahu. Ayah. Namanya orang. Ah, ni wah. CPF aku tu. Segulai sejalai kau kami ba YFM. Pak pemerintah lemai apakah ke ngali hari itu? Ah, baca leman berita. Leman berita. Tubai langkuang. Leman berita tubai langkuang. Au. Engkau nya dah. Okey, memang udah tadi wai tanya baru. Nah, dah ke udah deh PF dah pansut sakit ngelek kake. Ah, ni gua nanti ko, ah, ni gua. Bisa berita apa? Nama nama DJ deh wai. DJ ni? Dai ah. Nama DJ kau? Ah, mai dah kegawat pas studio. Hina. Ah. Apa? Okey, tu kita boleh DJ Rina. Au. Nanti gua aku boleh suruh nama dia. Nah, dah ya nama dia tahu wai. Kadang nak bola aku dah. Lakuan aku dia tahu. Oh, anu gua. DJ Rina. Ah. Bisa, bisa, bisa. Bisa, bisa, bisa. Nah, macam berita. Akhirnya, oh isau, siapa kena mu hati tek tua ya, tahu nu sei ke? Ya, pakai apa berita tu tek punya, punya, punya. Pi pi pia, pi pi pia. Nya lah ya, sekarang malam main nuju kita ke bisa boleh kami ke ke lemai tahu. Ya, boleh aku DJ Rina, boleh. Namanya DJ Rina. Eh, salah. Latih kami wai laban udah Oh, tulak ngaji. Begulai enggau DJ Rina, begulai enggau aku DJ Semadi Nadai. Ya, segulai sejalai kitai. Bengok lisen ni atau sebenar. Lisen bula bisai. Bisai. Lisen nama ke? Lisen bula, uh, lisen riba kereta, lisen lori, lisen subuh. Semina nya aja ke bedau ngambi wai lisen batu 27. Nama nya? Ba pernah minggu din. Au. Ooh, anang. Anang anang wai kin ke. Ni PF pe pansut. Au, gaga sempu. Oh, kita kena ada anak bini oh. Oh. Ba kita kena ada anak bini. Ada ada pewaris. Saya nama kau. Aku kak mengau. Kak kau? Ngau. Bagi separuh nama ya, ngau nama kau. Hmm. Deka pahai-pahai udah nyan. Deka parai-parai lah. Kami mempu. Si buah ai. Buah ai. Nak gaga oh, kita uge. Wai nama kita nak bebini wai. Kungka ke pangan. Lapa kami tu tadi kuda wai, baka kami manang kan? Aw, manang nama. Mana ulah. Ukai wai. Malah nyium cia jat musik belakang. Aw, pia pian. Kami tu manang tu nak bebini ngapa ti nadai suan tu ku dek wai. Nya neh. Au. Catat deh catat. Catat metu. Ya. Ngiga nama antu manang ditu. Ya. Amat punya ku ya. Iup iup lagi. Hmm. Nama ai ketin ngai ngiup ne. Nak tu bedau buka ngapa. Bedau. Ati yang kami nak ngasuh. Apu amat no nya manang kinja yang. Hmm. Ah. Sese bicing. Teh dirup kita gaga ngau mangkuk ketok campur bicing mimit cukup nyamai. Ulih ngelancar ke pejalai darah kitai enggau Lalu ngancar ke pejalai nuan enda pingkang-pingkang. Betul. Nama ikut dia eh? Ngikut jaku dai. Tu ah. ka nyu ngai pengayah kitai dah. Dini dia pengayah kitai ngawak weh. Di enda tu jauh. Bemisiko dia. Oh. Hmm. Udah banyak dah wai. Udah wai, sama nyawa. Kemaya dia bahan. Nama-nama nyawa tu besai ku dek wai sada tu gerai. Pia pia nama dia mesu. Uji dia ba, uji dia ba ICU tanya ndak pun dia nyawa. Aneh aneh. Awai amat amat aku ba hospital ku deh. Tau. Maya tu udah sakit gayang gayang ba hospital. Ooh kasih sano ai ko kasih. Nyu bihingkau hingkau beli ke buah hipur beli ke buah anggur mai ai manis manis. Buah tangan nya neh. Buah tangan buah tangan. Datai dian iya ke nyaga nya ke nyelungka lungka makai. Makai nya ku deh. Iya ke gagayang nya peplai. Nadai meh ku deh kasih enda tudah ku. Au makai enda isi ku ai ke gitang nya aja. Au gitang nya ku deh nya. Amat tusah kitai weh dadak amat kitai uji kitai ngiha suak ke duit. Aya, kena tu nulung iya. Nulung iya. Nyebai Engka iya pansut pia lusah kena bebayar anu pasal di sepital. Tei bai siu enda kelala lama iya dalam nyin. Luluh te nyata enda nempa ka pen aku te buan. Aku majuh nya. Aku weh nama sida betul sida aku mung empa iya kena dapat makai nya. Amat. Ular nipung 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 ja. Weh weh puh kai bisi menua kitai tau. Chan nya chan kitai ke buan makai nya au. Au. Dini kala Ukai chan peluang. Peluang. Chan tu maya musim bubuk. Pia. Au. Nama chan kati kah? Chan tu maya bisi musim bubuk. Au pia. Au. Nemu nau ke dai. Iya kati tu eh. Hmm. Nyau joget zumba. Nyadi tu berita TV3. Au. Bukan TV3 kita TV tubai langkuang. Ya ditaja tubai langkuang. Au, amat pia besai amat. Oh. Uh, kan segapa cawangan kami tau deh. Ate umur enda panjai nan tu ninga meda kami ta. Au. Nya alai tadi. Tampung-tampung meh sport kita. Aya. Hmm. Ya. Ya. Tak tanya dia. Alright, udah tu lah nama perancangan dek. Entai dek semak dia bisa EPF. Perancangan. Perancangan. Oh, plan dek. Oh, nanti boleh kerja kuih ban Perambu. Oh, perambu amat dah. Ya. Ambil sekolah. Jadi perambu ku ada perambu bukai. Ati dia ke tak kena record ku dia tahu. Dia udah terima IPF ila. Uh, bini ku udah sikau. Ya. Kat tambah dua. Tambah dua. Bini tambah dua. Nyelai lelaki mau bisa duit lu kan bini mayu ah. Nah, kan pihak wai aku tu. Bukan nama aku bini mayu ah. Dini lah tua bini ku nya ajak melas sawit dia aku tahu. Pihak. Au. Nya aku tu bini tambah dua ke. Jadi sikau sum. Ya ke nombor tiga tadi uh, nebas. Nebas. Ya ke nombor satu saya uh, berapi di, di rumah. Siapa ke nombor lah? Nombor. Biasalah bini simpan ku. Apa? Jadi ulun bini simpan. Cakap tu nyamai ge Nak wai. Jadi tiri ku tadi tadi ku dah kena sida sama belang pun rega ya. Au, ni hmm. udah nadai tu uliah. Aku bisa Aku ke Malaysia gaji. Baik ke Malaysia. Oh, kerja mana? Iyalah. Iyalah. Hmm, eh ke nombor satu gap dah dah aku. Jadi dia mai lori. Iya ngangkut. Lisen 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 nama? Lisen terebai ku. Eh. Lisen Singapore. Nama lisen Singapore? Galai kami din suba wai. Nama pengawa kita galai? Deriba. Deriba. Pasal galai deriba pia? Oh, ya kami dia suba kami kedai. Ah, ni wai surat. Bekeni gaya utai nya ngasuh kita deriba galai. Ya, surat seda ni wai. Ya, utai giga dulu. Giga nau ke? Tahu ya. Oh nya. Ha. Ba menua sida kita kita ditu lain meda aku. Aus. Ya weh tu. Kita minum dulu. Hmm. Es le susu lemak manis disukai ramai dunjung. Susu junjung. Ya, ya. Ya. Udah nya tadi. Kami kita ya kawan bahasa ya. Ba Singapore dia dah. Tahu kita ni tahu saya. Okey, dia ni ketawa tahu setiap ni kena kita exercise jantung. Ya betul ngamai apa. Tahu ni lah ya. Apa ngapa ngepam. Ya. Ah, ya ari upis pengerai empu ya. Ah, okey kita mah dah Okey okey okey. Bulan nak sida ya meneh. Au. Dekat yapu tau jabat. Mula. Mula nak upis pengerai meh ku deh. Engkau. Ya tadi iklan dah lama. Eh je pa bola so. Kena lagu. Balik hati kap. Balik banyak ketawa. Ah, ya betul tadi aku tengok bukan tahu, tak tahu. Lama kami exercise tu dan tu gira pagi tu kelemai. Tentu ngira maya. Ya. Maya tinuk pejam ka tawa. Ya, exercise. Ah, ya meh. Ah, nama tadi ah Lisin ni. Padah kurang nama lisin kemayuh pada dia. Jadi lisin ya ke ngena tu lebas lisin tau. Bala pendengar semua, ngagai kita kaki ka minta pengawa ba sebelah Melayu, tau ke sebelah airport Belon, Sungai Mas kita dia, tau ke ba apa nama dua lah, pakai ngau lisin. Jadi lisin kami ba Singapore dan Subang. Galai ti kami terima kuliap, nadai kena duduk. Mana kalau duduk? Galai. Ngamai nak ngambil lisin ni ne? Relax ja. Ya, relax kita. Dia TV ya pada datang kenya. Oh, cerita nama kita? Nah, nak ceritanya mana kerja lain dia. Oh. Ah, tekan kenya. Canggih udah menua dia. Oh, Singapore wae. Okey, Sarawak. Aman. Ah, kedua tadi aku bekerja tadi dekat ah, Manseng. Senteng. Senteng. Ah, senteng tu ah. Nanti dekat ningkap eh kat ningkap ke pihak. Aku je latih aku dah tahu eh. Nanti dekat Gustan eh latih. Nanti dekat Gustan ningkap. Ningkap. Ya. Tang lisennya nak tahu dia kena apa benar tadi tu, ngai kita kena saman orang, lalu dia kena debai orang di sekitar terus. Dia 5 tahun hukum palau ngol suang pu balat tu. Oh, bunuh mati lah lesuang apa buat tenjang. Okey, okey, hukum sifat tengah lama tengah nak wait tak suang. Nak lama orang tahu dah. Batau lesung kayau. Batau kau. Narai bukan nu ngiciang ni sebeli duang. Pelabak aku meh, batu kau sport dia tak nak. Narai ngoya yang tadi. Amat berpetil tu pedah. Ya. Nombor 2, hukum berat bab menua Sarawak ayat ke-6 rambal ke-8. Au. Seksyen pengangkutan jalai nak temu tunga. Au nya undang-undang jawai. Undang ni. Oh. Bai lulus udah. Ha? Udah lulus. Udah udah udah. Dah. Oh nama nama denda hukum dah. Hukum ya? Au. Nya meh, hukum palau ngal suang nya aku ya nya. Kai. Jaya kagai wai. Udah ke palau jaya kagai. Jaya. Amat temin sa hidup ne. Nya kita nya lai kita ate belai ke pengawa ande yang kena pengawa ke saleh. Ane linye linye. Ane rangap-rangap. Aman. Ane yang jaga jengap. Kita jaga jengap, ane mineh kita dia di rumah ngenuseh ke orang ke bukai kau tua berkunci berseknya kerja luan. Ya. Tau, ayo upis penghai tadi ni. Ayo upis pengerai. Jadi itu site pesan dari Jabatan Pengangkutan Jalan Negeri Sarawak. JPJ kita. Oh, JPJ. Au, nyalai. Jaga me pengelikuan ngagai bala kita ke minum tengah jalan alun. Au. Au. Jaga jalan raya. Okey, jaga jalan raya. Jaga me kita sama belak benum tengah jalan raya. Anang dengar aku sekali sebab anang dengar tebiang ke tenengah benuang ke. Ya. Au. Teka lah jauh sikit dengar benuang ke. Kenapa ya ajar? Ya, agi pegai saya subak. Dia tahu paling mana. Nengah tisi sekali. Au, nengah babas. Ya. Au, nengah rumput. Ngerembang ke diri empu. Au. Hmm, nya ya. Pahai lunyau. Tu meh. Batu 27. Din tadai ga lisin nyen ga bedau meh ne. Ya. Ah, nya tadi ari upis ah, pengangkutan jalai. Ya, pengangkutan jalai. Aku dah berita tu ah. Anyai berita tu saya tahu. Ah, kati ya udah engkau saya tahu nadai ke. Ah, nama jaku eh, pengujung hari tu eh? Au, na cerita bu, uh, pengujung berita bukai tu nadai ke. Ah, ya. Nanti bisa awak kita nampung baru. Au, laban uh, kita dia tahu Menung tasah enggau kubit deh. Au. Nantung nya tunga suah. Au tu tua tu semadi semak. Au semadi semak lo ke pengawa lo pia. Ati ditih ke udah semita. Hmm. Dua mita. Dek dun dek tanah dia aku datah ditu. Au bisi kedua sia mada dua batu sida. Apu. Dini ya ulih ngabau tu belama tapi lain ngawa nya tanda kitai nyaga pengerai diri empu. Ya amat. Ya. Tinduk jauh. Tinduk jauh. Siko sadau. Ya. Hmm. Siko dah baru rumah. Baru rumah. Ah, ni ya. maya ke bahan ya. Ya. Amat dah ni ke maya ke bahan ya. Nadek na ga undang ni wai. Ba ya, pengamat dah nu undang nya wai nah cerita bahan ya. Amat. Dan nemu pengamat kena lah. Au, ngau nya to aja lah. Dai ke baca kami berita tu. Lebuh ngau lah. Allah, ni bola okey lah sibuk ai. Ah, dek kau ni okey. Nanti ke kita bertemu bahu. Arap ke kitai sama mujur lah pengawa sereta gerai nyamai lantai senayang nguan Menua. Gayu guru kitai ti ngereja pengawa nadai tenanggul nadai tenekul. Nadai tengachau nadai tengeregau nadai tengempang nadai temelintang. Utai bisi eh utai nadai tu bisi utai udah ambih tu agi bisi. Nama nama program tu deh? Program kitai berita tubai langkung. Sagi kita bulai enggau berita tubai langkung sagi nya meh kitai senang ati belama-lama happy kitai kayu ku antu gerai ku sempandai kaya ku petara. Anang enda ingat tuchum belama ngambi kitai sama gerai nyaga jantung kitai. Iya. Keni ne cuk. Bye bye. Bah, kita bah. Ani anda subscribe bedau sebut dah wai. Oh, aman. Enda subscribe. Ah. The Tubai Langkuang ba The Tubai Langkuang bau ba YouTube. Siapa nak kita kami pak. Siapa nak cirit. Ya. Sampai cihit. Beret. Beret.